Takulandirani mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Lero tikucheza ndi mbusa Jalek David Kachipanda. Ndakulandirani mpulogalamu ya lero ya Cruise 5. Zikomo kwambiri. Ukamanena kuti Kachipanda, ufunika kusamala chifukwa Kachipanda kasoni kalipo kamodzi ya. Ndipo tilipo tingapo. Tilipo tingapo. Chipanda. Andi chipanda chinanso chinalinso mbusaso. Kwambiri. Ndiye ukangoti abusa akachipanda, kuti ndi atati amenewo? Komabe pano padatsala dekha. Mwatsala nokha. Tikangoti mbusa Kachipanda. Mukangoti Kachipanda, napo ikhoza kukhala nkhondo. Kupavuta kwambiri. Ndithu. Wina akuti kuti ya ndimanena a Jalek, koma inu ndi Jalek. Jalek. David ndi abambo anu, malemu abambo anu. Exactly. Koma nawonso analinso mbusaso. Yes. Mbusa David Kachipanda. Wa CCAP Nkhoma Synod. Wa CCAP Nkhoma Synod. Koma panonso tikucheza ndi mbusa Jalek David Kachipanda, Jalek Kachipanda. Yes. Ndakulandirani program ya Cruise 5. Tathokoza kwambiri. Abusa Akachipanda ndi deputy general secretary wa CCAP Nkhoma Synod, komanso ndi wapampando wa bodi ya Malawi Housing Corporation. So kuti general secretary, osati secretary general, yeah. Kapena kuchipani kapena kakha general assembly. Synod aja 5 nditi makamba za secretary general, koma ife CCAP Nkhoma Synod, even ma synod enawa, timati general secretary. Kuti general secretary muchichewa timati chani? Mchichewa ndikuti timati mlembi wa zonse. Mlembi wa zonse? Yes. Kutanthauza kuti chani? Ntchito mlembi wa zonse, it sounds like a huge task itu pamenepo. Ndi chani kuti mlembi wa zonse? Imeneyo ndi huge task, chifukwa chakuti ngati mwina even setup yathu ya CCAP Nkhoma Synod, timakhalanso ndi alembi pamene paja. Mlembi wamkulu chatimati senior clerk, komanso wachiwiri wake deputy senior clerk. So iwo aja akhoza kungolemba zokhudzana ndi pa bodi paja kapena kuti pa bungwe lotsogola paja, pamene mlembi wa zonse ndikuti amakhangana akulemba china chilichonse chokhudzana ndi mu synod muja, kandi za bungwe lotsogolera, kandi ma issues akumipingo, kandi ma issues pena even yakuma department, ndikuti zimapita ku office ya mlembi wa zonse. So kumakhanga kuti kuli zambiri zimene timakhala tili kulemba kumene koko, mpaka timangoti mlembi wa zonse. So kupatula kulembaku, ndi chani china imene imachita? Ofesi yanu anayikhazikitsa kuti izithandizira pa ntchito ziti ndi ziti mu synod? Kwa ine ngati wachiwiri kapena ngati mlembi wa zonse, office ya mlembi wa zonse, sindikudziwa chimene Mlembi, ofesi ya mlembi wa zonse, akati general secretary, ofesi imene ntchito zake ndi zotani? Okay, kwambiri monga timanena kuti setup yathu ndiyakuti tili ndi amene timati the trustees. Aja mwina mmamva moderator, wachiwiri wake, mlembi wamkulu, wachiwiri wake, ndi mfotokozi malamulo, komanso akulu ampingo awiri apa bungwe, amene amakhala ngati kukadakhala mwina kunjaku tikadati ndi bodi ya CCAP Nkhoma Synod. Ndiye wajawa amakumana mwina kamodzi pa mwezi ndikumakambirana ma issues amene ali kukhudza mpingo, kuti mpingo uyende bwanji. Koma tsopano implementation ya zimene zija, amene ukadakhala kwina kuti kadati CEO, ndikuti ndiye general secretary uja. Yeah, so popeza ntchito zimachuluka, mpake adati pakhalenso wachiwiri kuti pakhoza kukhala kugawana, kuti kati general secretary ndikuti ali ndi specific areas zimene mwina amakhala ali kulongosola, mwachitsanzo mwina nkhani zokhudzana ku mipingo, kaya abusa, even mwina amene achita retire, kaya mwina pali ma church organizations, kaya ma partner churches, mwina mipingo yakunja, pamene deputy general secretary ndiye kuti specifically amaona nkhani zokhudzana ndi ma department. Ya synod ili ndi mizati imene be imayenera ilongosole zochitika-chitika, so mizati imeneyi timayitcha ma department. Ndipo kumakhalanso ma heads kumene kujako, ndi deputy general secretary amene amakhangala kuchita coordinate amene wajawa ma issues ake, ndi kumabweretsa kwa general secretary, then ndikumazipitisa ngati bungwe lotsogola kujako, zimakwera kankupita ku synod ndi kwina kotero. Nkhani ndi imeneyo. Tikufuna timve zambiri za iwowa ngati munthu, ngati mbusa, komanso ndi mwayi oti mwina tikhoza kumvako ziwiri zitatu zokhudzana ndi mpingo wa CCAP, Nkhoma Synod imene, komanso mwina akhristu, nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhudza akhristu m'mipingo osiyanasiyana. Komanso monga tanenera kuti iwowa ndi wapampando wa board ya Malawi Housing Corporation, mwinanso mwayi ndi omweyo woti timveko ziwiri zitatu zokhudzana ndi Malawi Housing Corporation. Koma poyamba nafuna kuti mungotiuza zambiri za inu. So apa inu ndinu abusa, abamboso anali abusa. You didn't have a choice here. You didn't have a choice. No, I had a choice. You didn't have. Ndakuti iwe ndakhala. I had Eh? a choice. In fact, titaphunzira monga zimakhalira primary, kupita ku secondary, Kenako mwachisomo ndapita ku University of Malawi. Nthawi imeneyo Anali pa Poly? Eya, Poly paja, lero mwina zasintha mayina. Pano ndi MUBAS pano. Ndimachita study architecture kapena zokhudzana ndi zopanga mapulani. Ati chitika nchakuti tangoyamba first year, kumbuyo kofozi timaganizira zofuna kukhala mbusa. Koma tangopita ku Poly taona kuti yaya, ubusa uja ndi moyo ovutika umene uja. Nkhani koma Nkhani koma iyi. And fortunately kuna kuti nthawi imene timayamba ifeyo nkuti kumbuyo konseko imakhala imathera pa diploma level. Koma ndiye kuti ife tikungofika kunena kuti panopa it's degree, 6 years. Yeah, straight, yeah. So taona kuti apapa tsogolo latseguka, mwakuti za ubusa zija, nanga si munthu ndakula nyumba mwa busa, ma challenges za ubusa timadziwa. So I had to shut down that. Koma it was ndili mu third year pamene ndasowa mtendere, ndikumamva ndithu Mulungu akundiyitana kuti nditumikire. And ndimayesa kuzikana koma sizidatheka up until when I did just diploma basi, ndanakuti ndiyamba ndayima, kuyamba kupanga ma application. Of course zinatenga zaka 2 asana nditenge, ndipo zinanso kumadabo kuti amachita kukhangala alephetsa abambo angawo, chifukwa kuti zimapeza kuti iwo ndi amene achite chair the panel. Nditsopano is afraid kuna kuti kodi atenga mwana wawo. And iwo amadali wina amene amandifusitsitsa kuna kuti, "Koma are you serious?" You really want to do this? Kufuta kupanga izi. Kapena mwina ida akuvuta kuti architecture yokuche. Ayi, imene Ku Poly. sidafute. Fasi amasewera. Ah, Nemudangoona kuti pa Poly pano zanivuta pa Poly. Chabwino, kana khawi nawe lukati basi tikatati mwina. Ndingopulirako kadiploma ndizikati ndakondako pa Poly, koma apachiteko izi. Koma ayi ndithu, ndizija zoti ndizodabwitsa mmene maitano adakhalira. You can imagine kuti mwina matheka kukhala mklasi muja, koma I could not concentrate. Really? Kumaganiza kuti ndili ku church. Nanga si zoti abambo anga ndimaona amene amachitera. Mwina ndikudyetsa mgonero koma in class kumaona In your imagination. Exactly. That was the situation. Nkono I think inezizi. So even ukachita balance ubusa ndi ukuko, zina zinthu zoti zosagwirizana. I mean, for instance, ndikuchoka ndikugwira ntchito, even kuja kuona kuti ngati on attachment basis, nthawi imeneyo kuti ulanda 33,000, zine ndalama zambiri. Ndi ukamapita kubusako, ukamakamba first year anena kuti ka allowance kako ndi 3000. So you can imagine. Muzaluzika ndiya mfuku zochera kwa Khristu. Yeah, ukakhala ku sukulu kulibe zimenezozo. Ukhala kumene uja 4 5 years kulibe Uperepeseka kulandira kulibe 3000. zolandira mfuku. Kuti chikandangopitiriza ntchito imwe ija. Koma ndipo Pano pozano umaona anzako amboyendera magalimoto. Ndipo pano pati kona mbuye kapena Kodi sindamvetsetse kapena. But it must be a scary thing kuganizira kuti ukukalowa mu utumiki umenewo, chifukwa mmene mukuneneramo pali zinthu zambiri zimene andi inuyo sikuti munthu anayeneranso ilo kuwuzani yayi, ndizoti mwaziona, mwakhalamo, so mukudziwa kale kuti ntchito iyi zili ngati kuti abambo ako anali msilikali, akumabwera umene uja, ayi ayi, diso ayi, akapanga operation atati, iwe kumati ine ndifuna ndilowe usilikali. Pomwepo. Zaino khala kuti pena pake zimapereka bedu mantha mu mtimamo. Yeah, you're very right. In fact, even when I look at how abambo anga anatumikirira, he started from predominant rural congregations. Anayamba kwa Lobi kuja, kumene ndabadwirayi. Kenako anapita kwa Kamsonga, timati Kanjiwa CCAP kuNtchisi, amene nthawi imeneyo mwina lero tilimakabaza, koma kuti mufuna muchoke kumene mubwere mtawuni, it meant the whole day just traveling. Wapasi. Ayi, amayenda ukafika pena nkukwera Kukwera basi, mwina ufika pa timati pa ng'ombe. Timapita kuNtchisi. Ine, pa ng'ombe apo. Ndiyo kuti kenako akwere pamene paja ufika pamponera. Pamponera. Achoke pamponera. Oduladula ulendo wakewo. Ngati mwachisomo basi yapezeka, koma ndiye kuti ukhala choyimirira. Utagwira ucheni. Ukadzafika mtawuni, komanso kamafika ndiye kuti fumbi. Yeah, so sizinali zophweka. Kuchokapo tidakakhala ku Mpando CCAP chakwana kwawo. Ndi lero mwina kwadutsa msewu pita ukasiya watali, ameneyo sizidali zotero. Yeah, so moyo wake unawujaona kuti sungausirire. Mwina pamene atachoka kumene kubwera paLongwe CCAP, ndidakhala ngati kuti ka status Magetsi ka switch. Umadabo. Zimakhala wanja ali fridge yochani kodi? Kenako paja upita ukafita kumene adakachita retire. Yeah, so ndikuti nthawi imene ndimachitabe battle zakuti Ndilowe, ndipite ndisalowe. kubusa fozi, ndi nthawi imene udapita ukafita. Koma tsopano ngati imagine kuti moyo waku Poly wakulowani, mwamba moyo ofewa. Akakandika ngati kujaku zikakhala bwanji? Nkhani zake zimene zonse. So inuyo simunagwireko ntchito ina mu ofesi kwina kwake kupatula ya ubusayi, kapena mudayamba ndithu kugwira ntchito? Fozi titamaliza ngati. Diploma level. Chifukwa that was in 1998 kufika 2000. So between 2000 and 2003 ndidagwirako ntchito. Poyamba ndidagwira ntchito kwa timati Kanjere and Associates, the late Joda Kanjere. Yeah, adali ndi firm yawo ya architecture. So I worked there for about 1.5 years. Then kenako ndinakagwira ku IM Designs, kumene I just worked for 6 months. So tidayambolawa ndithu kamoyo kati ndalama. Ofesi ndithu kaya. Basi. 7:30 ndipite ku ofesi, aya, zitere zitere. Nkuyiro choko kumene kuja kuti apa nkubwereranso ku sukulu ya Ndipo ubusa. Even anthuwo amatidandaula ndikamauza, fani mauza kuti anthu ndikukachita ma interview. Ali amwene. Ali ndi chani chimene mmene azibusa amavutikira, inuyonso abambo anu taona mmene akuvutikira. Nditi ayi, za abambo ndi zina, ine zili ine zanga zina. Nkhani ino ndimeneyo, mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5, mbusa Jalek David Kachipanda, deputy general secretary wa CCAP Nkhoma Synod, komanso ndi board chairperson wa Malawi Housing Corporation. Nyimbo yoyamba program ya Cruise 5. Nyimbo yoyamba, of course osati kuti tidabadwira kwa azungu. Nthawi zambiri timakonda kumamvera nyimbo zimene zimatitakasa. Anali papola azathu, anali papola. Tandirani kaya nyimbo zitimve kayi, tiweruza ndife, kuweruza ndi kwa ife. Worth is the Lamb. Our ajena a Tabernacle anayimba nthawi zinaso mwina china Handel's Messiah. Amayimba 14. I like classical music. Ah yes, inu mmayimbanso inu? Kwambiri. Mmayimbanso inu? Tayimba. Mpaka na mukwayaso kuyimbamo? Jerusalem kupoleko so choir master. Ya kaya ndi Moti mangotivation kuti akaphulitsa nokha nyimbo zonse. Ya, ndakayimba ndekha. The Worthy Is the Lamb ndi nyimbo yathu yoyamba mpulogalamu yalo ya Cruise 5. Nyimbo imeneyi akuyimba ndi a Tabernacle Choir. Tatene ndipumire kaye mpulogalamu yalo ya Cruise 5. Worthy Is the Lamb, nyimbo yoyamba mpulogalamu yalo ya Cruise 5. Kukonda kwa mlendo wathu walero, mbusa Jalek David Kachipanda, dzimayimba atu zanthu izo. Ya, kwambiri, komanso nanga situ uchokera ku Easter, so yeah, iti Ofunika ambebe ndi mtanda. So inuyo ndera pamulibe mpingo umene matumikirako yayi? Ya, ndi mmene setup yathu ya Nkhoma Synod ilili. Ndikuti abusa amene ali ku ma department kapena amene ali pa position ya general secretary ndi deputy samakhala ndi mpingo. If anything, timatenga ngati mipingo yonse ni yathu. So tikhoza kukatumikira kwina kulikonse. Chachokani ruferi. Komabe of course pali chilongosoko chili ku Synod. Bawo ndibwera kumene kono. Ayi, koma kuti mwina Koma amatha kuita nani? Kuti Kuti ayi, timafuna kusatanganidwa pena olo mwina angosangalatsidwa kuti atadzati tumikirani magawo yawa. So amatitana, timapita kukatumikira. Koma munakhalako ndithu pa mpingo chilowereni ubusa? Ya, ndakhalapo ndithu mpingo, ngati mpingo woyamba kumene adatipangira ordain, timati Mtenthera CCAP pakamphata paja. Ya, then kenako fozi napitanso ku department ku Namon Katengeza, kumene kumachitika misonkhano komanso it's a training center. Lay training center. Kenako kuchoka napita kulikuni CCAP, modali palikuni pomwe pa. Ndakhalapo 4 years. Kuchokapo ndadzapitanso pa Chimbiya CCAP pomwe pa trading paja. Ya, so kumipingo ayi, takhalako mipingo itatu. Sizikuyenda atu mu CCAP masiku ano, mati machita kuopa kuti uone pa Facebook kuti ayi, Bwanji? Tipezepo nkhani zake pamene aya anthu kulowa ndi chikwanje, mkhristu usolola chikwanje chonola mbali zonse kuti ah. Ah, inu simumamva kuti Utulutse kulimbana kwathu silimbana. Futi kacha kacha, anthu, ah, mkhristu uyu. So bwanji? My question is kuti poyamba tisanafike pa zimene zakhala zikutuluka pakati apa, Chabwino. muli ndi ndondomeko zanji mu, mwina tisanene za CCAP yonse chifukwa mwina simungati, koma mu CCAP Nkhoma Synod, kuti ngati pangakhale kutsutsana-tsutsana kapena kukana-kukana, mmaziweruza bwanji, mmazipanga handle bwanji, makamaka kumbali ya mbusa ndi nkhosa pa mpingo? Chabwino. No, ifeyo tili ndi ndondomeko zabwino zimene tidakhazikitsa kuti like mbusa akamabwera pa mpingo amakhazikitsidwa, timati ndi presbytery, amene amakhala ngati cluster ya mipingo ingapo, ndi amakhala ndi leadership. So even akamadzakhazikitsa amapereka malamulo ndithu kapena malangizo kwa abusa okhazikitsidwa komanso ngakhale mpingo umene ukulandira abusa. Ndipo chimene timayembekeza nkunena kuti popeza pamene pali anthu pakhoza kukhalabe mwina kusamvetsetsana, ngati atapezeka kuti mwina abusa pa mpingopo mwina ndi nkhosa mwina pali kusalumikizana bwino, pamakhala mbusa wina amene amakhala ngati khoza kuti ngati nkhosweti. Eya, makhala mipingo yoyenderana, ndi mbusa uja ndi amene akhoza kubwera kudzapanga handle nkhani izizi. Koma ndikuti nkuti situation yavuta kwambiri, fafe timakhulupirira kunena kuti be. CCAP imayendera kwambiri mabungwe. So ngati mwina pali nkhani, bungwe lina likhoza kukambirana. Pampingo pomwepo? Pampingo pomwepo, ndipo tili ndi bwalo limene timati bwalo ngati la session, limene mbusa ndi amene amachita chair. Amene kuti ngati pali ma issues ena ake, mwina akuona mbusa sakuchita bwino, zikhoza kukambidwa kumene kujako. Ah, koma ora kupanga chair ndi mbusa imweyo? Hayi. Anthu sangayankhule aya. Koma Achakaza muyankhulabe, timvere kuchokera kwa kuti zifike pamene Ayi, kuti mwe, zimayenda mtima ujeni, tima mwina tima committee ting'ono ting'ono eti. So anthu aja amakambiranabe independently. So pamene zikubwera uku, nkuona kuti mwina sangathe kumvetsetsana, ndi pamene sipano mbusa wina uja amene akubwera. Amabwera bwanji? Amakamsumira? Chimene Amakamdandaulira? chimachitika? Kapena mbusa ija Bwalo amangokhala? lija lili ndi ufulu kunena kuti ife ifoti sitikumvetsetsana pa nkhani iyi, ndiye tikulemba kalata kupempha ku presbytery kunena kuti mudzatiweruze. Ndi kalata ija imayenera kuti isayinidwe both ndi ma members aja komanso mbusa uja. Zimachitika ndithu zimenezonso. Mbusa kuvomereza kuti Kuvomereza ndithu. Bweranidi pano. Otherwise ikangopita abusa osasayinira, ngakhale ku leadership kuja zimavuta, chifukwa mwana ngati mwina kapena anthu amwina Angochita kauko. Eya, kauko kenaka osakhala bwino. So zikatero pamene amabwera wina uja, ndikuti mbusa uja amatuluka ndithu basi, nakambirana poyenera kuti abwere, mwina adzafunsane. Ndondomeko zilipo ndithu. Koma sizikugwira, eh? Kwina zikhozaoneka kuti sizikugwira, Sizikugwira, chifukwa chioneka koma zimayenera kugwira, chifukwa zikanakhala sizimagwira, ndekuti pa mipingo yathu almost 230 chakuti sikanakhala nkhani zake ziwiri zitatu zimene mwina mukhoza kuziona. Komabe mwina izi zikutionetsera onena kuti pali pena pake pamene pakanuka pang'ono, chifukwa choti papezeka kuti mpakana ngati nkhani zoti mwina anthu sakukondwera ndi mbusa, ndipo akufuna mwina mbusa achoke chifukwa zinthu zina sakuziyendetsa bwino, kupeza kuti anthu mpakana kumalemba chikalata chi anonymous basi, kulemba kukakhoma pamene paja. Ah, tsono kumadabwa kuti kuti zikukhala bwanji? Mwina anthu amakhala kuti mwina ataya chikhulupiriro mu ndondomeko zimene mukuzinenazo, kuti sizikuwapindulira kapena sizikuwathandiza, kamene mwina anayesera koma aona kuti ifeyo situti ndiye izizi tingobudula mmemo wagulu, tingonena aliyense adziwe kuti sizikuyenda. Kumene kundenda kukonda mwana kuti mwina tingobudula mmemo wagulu, kunena kuti nthawi zambiri anthu amene amapanga phokoso kapena kubweretsa confusion pamalo amakhala mwina anthu ochepa, and mwina ali ndi selfish ambitions zawo, mwina ena amafuna maudindo ena sizinagwire, ndenda amene amadzakokomeza. Zikakhala kunena kuti vuto loti it's genuine, silimasowa kuti vuto ili ndi la genuine, zimaoneka, and taweruzapo ndithu kumipingo kumaona kuti koma fika papa abusa analakwitsa, sadachite bwino. Koma nthawi zambiri pamene anthu akhoza kufika point yonena kuti alembe ma anonymous, why anonymous awo paja? Ndiye mwina mbusa ndiye chimene akuchita. Ayi, amayenera ndithu aonetsere, because I mean, pamene anthu tikukhala, wina walakwitsa, it's normal even in the secular world. Palibe mbusa sakhala ndi mphamvu yayikulu kwambiri pa mpingo yoti mwina anthu ena nkumaopa, chifukwa zimenezi zikuphweka kuzinena panopo, koma ngakhale m'maofesimu mumu, m'makampanimo ndi m'mabungwemo, muli mabwana onena kuti anthu amangopsinjika pa ofesi paja, nkumodza kuti panopo ndithu ndi bwanayo akulakwitsa, ndi bwanayo, koma palibe amene angayankhule olo kumachita kuti akamveke mphaka ameneyo belu Belu ndani? Ndani, okay. Chifukwa tikuopa. Koma ndizoti zitati zipite pena pake, anthu avomereza adulakwa. So mwina abusa ali ndi mphamvu yambiri, kapena akhristu akanika kuti awafikira bwanji? In fact, ifeyo tikatenga church governance yathu eti, timanena kuti pali mkulu wophunzitsa ndi mkulu wolamulira. Na mkulu wophunzitsa ndi mbusa, pamene mkulu wolamulira ndi akulu aja timaona aja. Now awiriwa together with atumiki ndi amene amachita form chetimati session. So kutanthauza kuti tikatenga nkhani ya mphamvu, ndikuti amene ali ndi mphamvu ndi olamulira, osati ophunzitsayo. Tikatenga pa chilungamo chake. Koma chifukwa chonena kuti uyu amakhala kuti is ordained and wadzayikidwa ngati kuti atsogolere pa china chilichonse, anthu amangopanga assume kuti ali ndi mphamvu kwambiri ndi kumaopseza. Koma ifeyo church governance yathu, ayi ndithu. Moti palibe kulakwitsa kuna kulikonse kuti anthu azichita zimenezo, ane kuti ya ifetu ndife olamulira, ndife Akhoza kutero, koma tsopano akulamula ifo aphunzitsidwa. So amene abamvere ophunzitsa ujayo kunena kuti kodi tikuyenera kuchita motani, fa uyuyu adapita ku theological college, mwina adakakhala 3 5 years, akudziwa mmene mpingo ukuyenera kuyendera, pamene mwina akula mpingo amangosankhidwa chizongoti tasankha kuti basi, mwina training iso mwina pang'ono, even knowledge ya theology mwina imakhala yocheperapo. So zimasokera kunena kuti. Onsewo alolelane ndithu kuti at least zinthu ziyende. So mukaona even kwina amanena kuti mbusa ni mwana wa mpingo. Okay, chimafuna nthawi kunena kuti mbusa amaleredwa ndi mpingo, amasamalidwa ndi mpingo, koma mbusa uja amakhala ngati tate wa mpingo, chifukwa kuti ndi amene amaudyetsa mpingo uja kumoyo wa uzimu. Komanso ngakhale masiku ano, even nkhani yakuthupi, pali ma programs ena amene timayenda kuti ngati abusa tizaphunzitsabe Khristu athu aja kuti mwina akhale odzidalira, mwina economic empowerment, mwina mabanja mwawo kuti mwina ziziyenda bwinobwino, zimene mwina may not necessarily be spiritual component, koma zongo apangabe kuti akhoza kukhala bwanji. So palibe kuopsezana kwina kulikonse. Nzosiyana mpingo ndi mmene timachita ku dziko. Koma zakudziko zomachitika, chifukwa tinamva ku Blantyre Synod a Secretary General umeneko a Anderson Chuma akunena kuti mpingo kumeneko uli ndi ngongole ya 2 billion kwacha, osati miliyoni irabusa, billion. Tsono akati billion, ndoti ma 1 million aja 1000 wayikapo, nkuyamba so werengaso ma 1 million ena 1000 nkuyikapo. Ngongole ya mpingo kumabanki, anthu kuda kuti ngongole imene yachokera pati, yafika bwanji pamenepo? Anthu ena akhala akunena zimenezi kuti m'mipingo umu, ngakhale m'masinodi umu, ndalama siziyendetsedwa bwino, ngakhale anthu mumakhala mukulalikira, mumalimbikitsa kuti anthu azichita chilungamo, transparency, accountability, koma mu mpingomo mulibe chilungamo nkhani yoyendetsa ndalama. Nkhani zake nkumadzatuluka ngati zimenezi. Inunso Nkhoma Sinodi, ndikhope kuti muliso ndi ngongole zoti mukanikogona nazo tu. Eya, izo zikhoza kukhala zoona. Naona ngasi kuti mpingo uyende umasowekerabe ndalama. Mwina chimene chimangofuna nkunena kuti ngati mwina anthu amene akupanga manage ndalama si anthu amene mwina ali qualified, kapena mwina anthu amene ali ndi integrity. Fine, akhoza kukhala qualified koma ndikumapabe, ndi pamene mwina zimaoneka kuti zinthu zikuvuta. Koma otherwise mpingo mmene udakhazikitsidwa kuti pala anthu ena, anthu amene amapatulidwa kuti akhoza kumayang'ana za ndalama. Olambo Yesu paja adalitu ndi Treasurer General Judas amene amayendetsa ndithu, ngakhale mwina Ambuye Yesu amamnena kuti, "Ah, iweyo umabamo mmene mumu." So ngati amadziwa kuti amabamo, hayi, adamudziwa. Koma ife timayembekeza kunena kuti pakhale ndithu anthu special. Mwachitsanzo, ngati ife kusinodi kwathu, abusa samayenera kupanga handle ndalama. Even tikatenga pa mpingo congregation level, mbusa chimene amakhala ndi chair wa committee ija, koma finance treasurer amakhala mkulu wa mpingo. Even mukatenga pa synod level, amene timati general treasurer ndikuti ndi munthu ngati panopa timati Mr Peter Jumbe, ndi amene amapanga handle za ma finances, ndipo ali ndi section awo ya accounts kumene kuli accountant, assistant accountant, cashier, amene ndalama zija zibwera akabanka. Ifeyo mwina ngati mwachitsanzo ine ndakachipapa ngati deputy general secretary, chimene timangochita mwina ndikuchita authorize mwina ma payments aja, komanso ndikuti pali ena amene mwinanso amakhaso ndi room ina yopanga approve kapena mwina yopanga authorize, kumene si feso zimangothera kwa ife chabe ayi. So izozo ndizona zikhoza kuchitika. Ife pena paliponse pamene bungwe lupanga za ndalama zimachitika. Olombola we have had issues, kunali nkhani za cashgate. Yeah, so and mwina anthu amene amakhudzidwa ndi zimenezo, anthu ena kuti well trained and mwina akuyuzanso even ma systems, koma where the issues of money pamakhabe ma conflict of interest, mwina zinthu zimene zikuvuta. Koma ife mpingo simayembekeza kunena kuti tizikhala the aim of Koma zikuchitika, and ndizochititsa manyazi kumamva kuti mu mpingo ndalama zabedwa, ndalama Zochititsa manyazi kwambiri. Anthu akanika kulongosola kuti ndalama zayenda bwanji, kuti ah, tsopano kwenikweni kumene ukakapeze chilungamo ndikuti? Ndipo ifeyo timayembekeza kunena kuti chifa even ngati malamulo athu eti, timati ngati munthu mwachitsanzo wadziwika kuti waba ndalama, it's vindicated and mwina proven guilty, akuyenera kuti abweze kapena amangidwe. Ifeyo policy imene ilipo. Kwa mwina ife chona kuti zinthu zija zikabweranso mu mpingo ndi moyo wachifundo, umapeza kuti anthu aya, komabe bwanji? Ati mtimkhululukire. Mwinanso ma reference, koma kuti paja ucheninso Adachitako zimene adalere. Zimene. Koma otherwise timafunabe prudence in terms of financial management. Ku Nkhoma Sinodi muyamba liti kudalitsa abusa achizimayi? Kudalitsa kapena kwa Kuwadzoza ndithu kuti uyu ndi mbusa wa ujeni, chifukwa nkhani imeneyi yakhala pakhala mjunju waukulu kwambiri. Chabwino. Ifeyo chimene chimachitika nchakuti malamulo timayenda zija amati mphamvu ku anthu eti. Ngati mwina kuboma amati decentralization, kunena kuti zimachoka kwa Khristu enu ake. Mwina kufunsa mafunso kusinodi uja kuti nthawi sidakwane kunena kuti amayi akhale abusa. Inu mukudziwa kunena kuti kumbuyo ku Nkhoma Sinodi simadzodza ngakhale amayi kukhala akulu mpingo, let alone even kulalikira kumene sizimatheka. Koma nthawi idakwana. Anthu atafunsa mafunso, sinodi nkukakumana kuchongoni, "Ah, kodi zimene ziti tiziona bwanji?" Ndimuja mdamva kuti ayi, akhozokhala atumiki, akhozokhala akulu mpingo. So kufikira panopa chokhala abusa ndikuti mmene sichitatsimikiza. Mukutanthauza kuti zidachokera kwa anthu Yes. kuti amayi aziloledwa kukhala atumiki komanso akulu ampingo? Kwambiri. Koma pa nthawiyo anthu sadanene kuti mayi adzozedwe kukhala mbusa? Ah, mwina chifukwa choti sindi zimabwera pang'ono pang'ono, ngati mana kuti mwina poyamba chidabwera kuti kodi nthawi sidakwane kuti azimayi akhoza kulalikira, fayo abangolalikana mwina kumisonkhano ako, kusungilizano, zidatheka azimayi akumalalikira. Ndikina nkuona kuti ah, koma tu tikhoza kudutsanso mwina pakungolalikira. Apapo. Ndimenenso adadzafunsa, kodi sizingatheke kuti azimayi ayambe kuseza maudindo? Ati sikuti nkhani idangobwera kamodzi, imatha kubwera mwina ndikukanidwa, mwina by vote, ona kuti majority kuti aa, asatero. Kudzabweranso ulendo wina, basi kuona kuti ah, azikhala ngati kuti zambofanana mphamvu. Kena kudzaona kuti mwina onena kuti aya, azimayi akhozoseza maudindo ngati amenewa Achulukire. Achuluka, ndikuti avomerezeka. So ndikuti apapa tikukamba pa lay level. Yes. Kuti mkulu mpingo ndi position imene it's just lay, yoti samachitokhala kuti wakakhala trained. Now kuti afike tsopano kuti as a theologian, ndikuti zikusowekeranso kuganiza mwa mtundu wina, ibwerenso. Pamene mafuna kufunsa kuti chikweni uchitika ndi chani pamenepo, chikweni uchitika ndi chani? Tikhoza kunena kuti ukulu mpingo eti ndi chinthu chaching'ono. Ukulu mpingo ophunzitsa, olamulira, ndi chinthu tikhoza kuti chaching'ono kwambiri. Sichochita kudzozedwa, yeah. Kukhala ndi anthu ochepa, maybe anthu 30 kudera kwako, konse mwina akamakukhazikitsa amakhagara akukudzoza. So impact yake ndiyo cheperapo eti, kusiyana ndi kukhala mbusa. Fambusa ndi kuti tsopano ukuyang'anira tikhoza constituency yayikulu eti. Mpingo ndi gulu lambiri. So panafunika ndiye kuti tiganize mofatsa bwinobwino. Ayi, sipafuna kuganiza mofatsa iyayi. Chimene chikusenza apa ndi gender basi, wina wamuna, wina wamkazi. Koma kuthekera kuti anthu akhoza izozo. Of course ndi zinthu zimene mwina zimaonedwa magawo ambiri, samangoona nkhani ya gender. Pena mwina anthu amaonanso mwina from the Bible, kuti kodi tikuchokera kuti iniyo mukudziwa kunena kuti Bible lathu lidalembedwa kapena lidapangidwa kuchokera kwa Ayuda eti, amene kwambiri mwina they were patriarchal. Mwina nkhani za azimayi, it was quite a challenge. Ndi nthawi yambo Yesu wene timaona tsopano mwina azimayi aja akukhala ngati akusendera ndi kumafika poti akuzolalikira, koma even ambuye Yesu amene sanasankhe even a single disciple amene ali mzimayi. So zina zimachoka kumene kujako, koma ndi nkhani zoona kuti ma theologians amakhala pasi kukambirana. Ife mu synod mwathu tidachitika chisomo, tindabusa ochulukirapo ndithu amene ali ndi ma doctorate, ma PhD. So ena ndi ena akuchita research pa zinthu ngati zimenezonso. So ndikuti abweretsa awo maganizo awo ndikuona kuti monga ndi mawu a Mulungu, kodi zimakhala motani? So akadzatsutsana, chifukwa zayamba kubwera ndithu, even synod wapita nkhani zimenezo zidabwera. Koma kuli kuja kuona kuti ah, I think we need to do more research. So chifukwa ife timati mpingo wathu ni wokhazikika, sitidzidzimukira ndi zimenezozo. Zibwera, tidzazikambirana basi, anthube zidzaoneka kuti kodi the majority akuti chiyani. Basi, katero ndekuti we hold that decision imene timayenera. Abusa a Jalek David Kachipanda, amene ndi deputy general secretary wa CCAP Nkhoma Synod komanso wapampando wa board ya Malawi Housing Corporation. Nyimbo yachiwiri mpulogalamu ya Cruise 5. Nyimbo yachiwiri itakhala "God on the Mountain". "God on the Mountain". Ya Linda Randall. Mtsikana amayimba mwachina Bill and Achina Bill and Gloria Gaither. Nizampesatu zimenezi, nyimbo zampe wapitatu munthu uyu wapita, mwapita kuja. Koma Nyimbo za Mulungu. Nyimbo chimene imasangalatsa nkuna kuti amanena kuti ndi Mulungu amene uli pamwamba pa mountain, zinthu zikuyenda. Ukakhalanso uli pasi, anafunikanso akhale choncho, chifukwa anthu ambiri mwina zikamayendera Mulungu amakhala wabwino, ah, kodi is good, mwakuti mwakuti. Koma chikangoti mwina nyengo yabwera yovuta, Mulungu sosakhala wabwino. So nyimbo chimene imasangalatsa chimene chikuna kuti aa, pamene uli pamwamba, pamene uli pasi, Mulungu akhalebe Mulungu yemweyo. Linda Randall akuti "God on the Mountain", nyimbo yathu yachiwiri mpulogalamu ya Cruise 5. Ino ndi Cruise 5. Lero tikucheza ndi abusa a Jalek David Kachipanda, amene ndi deputy general secretary wa CCAP Nkhoma Synod, imene ukaonaona ma department yake kumvetsa chisoni kwambiri. Ukaona ma department yake kumvetsa chisoni kwambiri. Tiyambire kumaphunziro. Chabwino. Ayi ndithu, kudabwa kuti kodi. Sinodi imeneyi ikuganiza chani kwenikweni za sukulu zakezi, kuona kuti sukulu zoti zinali ndi mayina, zinali ndi fungo nthawi imeneyi, ndipo anthu akamati ayi wapita pa Robert Blake, hayi William Murray, hayi ayi even Mvera, hayi ayi uku, zimakhala zinthu zoti zolemerera. Panopo so olotakhala kuti walodzera yona sungatchulenso sukulu zimenezo ya. Zikuvuta pati kumbali ya maphunziro kuti inuyo ngati sinodi mukhazikitse masukulu otsindika ndithu, odalirika kuno ku Malawi, kuti azitumiza ana ku mayunivesiti, akhale masukulu odziwika kuno ku Malawi? Tivomere kunenati kuti masukulu athu pena kumachititsa manyazi and mwina akati mayeso aja atuluka, umabisala ndithu kalowa kachipinda kuti aone top 10, kuona kuti mwina ndiye kuti mwinaso kuphaka kwenikweniko, mwinaso pena Osaoneka konkomwe. Yeah, zona. I think mwina mmene takhala tikuyendetsera, tikhoza kunena kuti zachitabe contribute. Pena pake mwina chifukwa chakuti tinali ndi moyo chonena kuti mwina ma systems athu eti, tiyelekeze mwina ana amene akukayamba skulu, mwina kalese form 1, kumbuyoko kunali kuonera kuti boma limatenga 100% control. Mmene muja matchuka ku Robert Blake nthawi imeneyo, ka William Murray, ndetadzafika nthawi imenebe mwina pamakhalabe kudandaula kuti ah, komabe kodi nthawi zina mwina busa ana awo afunikabe atapita ku school, olo mwina akulu ampingo amene ali prominent mu mpingo mujamo anafunikabe atamachita benefit. Ndipo anthu amene daona ngati kuti mwina a solution kuti be tipemphe kunena kuti at least a certain quota ikhale yathu. Izozo sikuti zinali ndi vuto, and panayikidwa mwina system yonena kuti tikhoza kumalembetsa mayeso kuti anaja akhoza kumalemba and achite qualify. Koma nawo popanga zimene zijazo, kumapezekabe kuti ena mwina akuserera, akulowa amene mwina they are not even qualified, koma mwina foti mwina abwera ndi ndalama kapena apanga zina zake. So system ija mwina weza kuti mwina kuyambira even right ku secondary kuja, mwina a head ali ndi malaini awo aziphunzitsi, mwina kupanda pakuti inu muli ndi ma figures ena mwina ku central office kuja eti, Mafika ku school. Ukoko zili kwina. Zina zina. Two, sitinakhale very strict in terms of discipline. Mwina pena nthawi zina anthu amazitenga za mpingo, ayi ayi, mpaka tichite kwachotsana ifo ti anatera ate tingowakhululukira. Tinguwapempherera. Ehe, zinthu ngati zimene zijazo zapeza kuti pang'ono ndi pang'ono zamba kulowetsa chibwana kwambiri m'masukulu mwathu, moti tivomerezati kunena kuti masukulu athu, ma standards athu ndioti ndolowa pasi panga nkhani ya discipline imene yativuta kwambiri, chifukwa mwina anache kumasuta chamba, kwa mwina they will be shielded mwina nda head olo ndi ena, moti apapa tayesetsabe kupanga ma reshuffles osiyanasiyana. Masukulu ena anthu tidachotsa, no, head asakhale apa, zisatere, chifukwa choona kunena kuti mwina anaja amene kuti mwina ngati form 4 aja mwina akupembedzedwa, ana ndiye kumasankha zochita kapena kumamuuza head kapena mphunzitsi zochita. So zinthu ngati zimenezozo zathandizira kunena kuti masukulu athu asachite bwino. Komanso pena pake infrastructure development, I think sitidayikepo chidwi kwenikweni. So kumapeza kuti mwina ana enrollment ndiyayikulu kwambiri, pamene kuti mutenge makalasi ophunzirira, malo ogona aja osakhala bwino, ndi zimene zija zimachita so haunt ana. So kuti ana aja mwina kuti akhoza kukhala ndi behavior yabwino zaoneka zovuta. So tazindikiradi kunena kuti mwambiri sizinayende bwino, mwakuti panopa masukulu athu ndithu tikupanga ndondomeko zakukonzanso. The current board imene tili nayo, even with the chairmanship ya Abusa Gwende, ayi, panopa kuti muone the past 2 years pachitika ndithu a positive mileage, chifukwa tikuyesabe kusintha pena ndi pena kuti be tikhoza kuona mmene ngati mwina anzathu Akatholiki komanso ngakhale mipingo ina akuchitira. Pandandanda wozolakika uja munayiwalapo cholakika chimodzi. Anthu ena akhala akudandaula kapena akuona kuti abusa ndi amene amakula mphamvu kwambiri pa sukulu zimenezi, kusiya machini yawo, kusiya mipingo yawo uko, chifukwa mukati muone anzathu ena amene akhazikitsa ma institution olimba bwino, alola ma professionals kuti ayendetse ma institution amene aja, You're right. iwowo nkumangothandiza mwina kumbali ya oversight. Chabwino. Koma zikuoneka ngati kuti mu CCAP mu abusa amafuna nawo sakhala head, nawo sakhala aphunzitsi, akhale china chilichonse. Pamapeto pake iwowo sadaphunzire zakuyendetsa kwa sukulu, zoti kodi mwana wa 15 years wa form 2 ovuta kwambiri mungamukhazike bwanji pansi kuti adzinge bwinobwino? Iwo sanaphunzire zimenezo, iwo kwawo ndikulalikira. So kulowerera kwa abusa ku kayendetsedwe kama institution amenewa nkamenenso kapangitsa. Kuti mwina sukulu zimenezi zisakhale pa mlingo wabwino. Ya, zikhoza kukhala zoona, ndinene kuti ndi zoona kunena kuti mwina kumakhala external influences ngati zimenezozo, koma mwina nthawi zina zimabwera chifukwa chonena kuti ma policies akayendetsedwe kathu amapanganso azibusaja oza kuti ziyenda motere, zakuti ziyenda motere. So anthu amene they are the policy makers eti, nthawi zina mwina amakhala ndi influence. Koma as I've said, kunena kuti panopa pali kusintha. Kuti panopa mubwere muone mmene tikuchitira, mbusa alibenso mphamvu ina iliyonse, even kunena kuti upanga influence kandi head kuti mwana anga abwere panopa, ayi. Panopa ndithu we've put ma systems amene tikugwiritsira ntchito. Even ineyo deputy general secretary amene ndili ngati head of all heads of departments, sindingangotenga mwana wanga ndikunena kuti mwana uyu akhala apapa. Pali panopa zimenezo ndizosatheka. Pakhala ndithu a rigorous process imene ichitike kuti mpakana mwana uja achite qualified, koma based on merit. Komabe sizikutanthauza kunena kuti abusa cannot have influence, because even a ministers busa ena, also azibusa ena amene anali aphunzitsi ndithu, ena anali ma head ndipo they were doing fine, oti akhoza kuchita. Komabe ife sitimalola kuna kuti that influence ibwerebe ndi kumasokoneza. Ngati lese mwina tayikapo head amene is a professional, ka board it's a professional, sitingangotenga wina kuti adzachita influence. Fa alipo ndithu ena amene mwina amafuna be atagwira ndi manja awo. Koma university zili pati? Sikusuntha pang'ono pomwe, ukangalika mwana kwakwini. Iya, pano patu. Amati, "Hey, ipita kuchigoneka." Aya, ayipanikaya. Aya, uyo inu chinthu ichi chipita kuti, chinthu ichi? Komatu you can't believe kunena kuti apapa aujeni amche tivomereza ma courses ena amene tikhala tikuchita. Koma infrastructure yanu yomvetsa chisoni. Ya. Not infrastructure befitting a university. You are right. Eh, Koma nangasi mara ine ndilipita ku university. Tikamayamba timayamba be Ongolo wanu sekera asandiona kuti ndimapita. Iya, ayi, ndikukoma mupitapo, ndikukoma ndikuti ma structure ndizizoona kuti mwina ife policy yathu idana kuti tiyambeti zina zochita kupanga. Even azathu talk of kandi a University of Livingstonia, even a Blantyre, sikuti they had a new campus imene anamanga ndikuyamba kuchita. They started from old structures, koma kuti they have been expanding. So ife monga nafotokoza, mwina nkhani ya infrastructure development, mwina component imeneyo inakhala ngati inatayika kwambiri. Ndefeyo tinangochita focus mwina on the courses ndikuyiwala zinthu zinazo. Koma as we are talking panopa, ndaona kuti go kunkhoma panopa tayamba kumanga ndithu ma classes, ma lecture theaters tikupanga ndithu. So depending on the funding, because pakati apa tinakhabe ndi ma challenges ama finances, mwina ma lectures anadzachoka nawo kuti mwina tilipire ma terminal benefits, then ndakhanga tangochita focus on the administration, osafunanso kuona mwina infrastructure development. Koma otherwise panopa tachita kuyika ka arm ndithu kamene kayang'anire nkhani ya ma structures yo. Zachigoneka mwanenayo, of course kudali kuona kuti nangasi space imene nayo inali yochepa, ndi kudali ngati alternatively, why can't we use that? Komabe there's a lot of refurbishing imene kuyenera kuti ichitikebe ukoko kuti tikhoze kuchita qualify. Nkhoma Press nde kumanda kwenikweni. Iyayi. Nkhoma Press kulibe kungo mango pulintako pachati mapulogalamu basi. That thing is a gold mine. Chili pamene pachapo, it's a huge infrastructure, chinthu choti chongoyenera kuchipolisha bwinobwino, kuchipanga revamp kuti iyambe kuthandiza kuti anthu awa chinthu sakuchiona, chinthu chimene chili apa, chinthu. Ayi ndithu, tikuchiona. Mukuchiona bwanji inuyo? Of course mwina ngati challenge imene mwina tinakhala nayo for quite a long time, ndikunena kuti titsimikize kuti kodi amene ayendetse ma department athu akhale ndani. Nanga situkamba zinthu zimene mwina zimapangidwa, ma policies mwina at a level mwina ya synod. There was a time mmene mwina we could take ma professionals ndakuti, "Okay, you as a professional, can you handle department iyi?" Koma kumabwera ma frustrations achiona kuti mwina munthu uja akangopeza mwina ntchito ina yabwino, angozisiya malere. Yapeza Olo bwanji yabwino, you have to be competitive. Yeah. Koma nawo pamene ufuna pange understand pona kuti koma mwina atisiya mu state yona kuti mwina wachichita devastate. Masanzo even ngati ku Nkhoma University kwetu, tina ndi anthu amene achiona kuti very very qualified, koma mwina input yawo sinakhalebe thandizo kwenikweni, and mwina kudzangochisiya chinthu chija paja kuona kuti posakhala pabwino. So maybe the synod could decide kuti, "Ah, bwanji titenge abusa enu ake ndi amene ayendetse." Iya, alipo azibusa ena amene mwina they are qualified for that. So mwina mukuchita zimene zija, pabweranso ena ana kuti, "Ah, tetipange izizi." So pakhala ngati mwina that kind of conflict kuti tifuna tiendeleze izizi. Koma otherwise panopa we are trying to put things in place. Even as we're talking panopa, amene ndi manager, ngakhale is just acting manager ku Nkhoma Press, simbusa, is a lay person amene already even miyezi 2 iyi tikutha kuona kunena kuti tikhoza kupanga chinthu china chake chogwirika. Padzatenga nthawi koma kuti ngati sinodi mudzavomereze kuti abusa asamapatsidwe ntchito ngati zimenezi, ntchito zimenezi siyirani anthu amene adapitirira ku sukulu. Anyamata anu amene so mwinanso ali mu mpingo momwemo amene adapitirira ku sukulu okwe, apatseni ayendetse zimenezo. Inu ngati abusa pangani focus kudyetsa mawu kucheni kuja ndi zimene zoti anthu amwango. Izozo ndizona, koma do you know kunena kuti even if you take the Catholics, amene amachita head institutions amakhala mwina manani, ansembe kumene kuti ora anaphunzitsidwa. Ora So that's the direction imene pano tikupanga. And as we are talking pano, right, pala azibusa angapo amene they're being trained ma field ena. Mwachitsanzo, ngati panopa mbusa wina kuchita train ngati lawyer, Chancellor College, kuti specifically where uyang'ana izizi. Pali ena amene akuphunzira za agriculture, mwina ngati ku Luanar. Pali ena amene panopa akupanga even za economics. And I don't want to be misunderstood kuti ndikunena kuti mbusa sangachite zimenezo, koma anthu amene mukuatchulawo ma institution mwena amapanga train anthuwo kuti iweyo want you to serve as an administrator. So apart from kudziwa kuti odi Habakuku amati chani, Deuteronomy akuti bwanji, komanso how to run an institution, kukamphunzitsa nkukamuyikano, that is zimene okay. Tayambazo. Mwachitsanzo, ine background yanga, I was studying architecture. I did architecture. So ndi mwachitsanzo ngati there's a department ngati ya building, ine ndimayang'anira despite being the deputy general secretary. Fana kuti I have the skills and the capacity to do that. So aliponso azibusa ena amene asanapite ku ubusa anali ndi anali zina ndi zimene. Chifukwa sikuti anthu amapita kubusa chera alibe chochita, ayi. Ngati mmene Mulungu amayitana achina Mose, amakhala kuti mwina ali ndi madigiri ake mwina 5 6 ndikuwuza kasukula. So anthu ngati amene tamba kuwapanga identify kuti mwina popeza anatenga nthawi, mwina zinthu zija anakhangata azisiya, nde we are taking them back ku school. Tindena amene mwina masters in forestry. So anthu ngati amene ajawa, we can use them mwina ngati mwina ku department ya agriculture, kapena mwina ngati ku water and environment, amene amwena za mitengo. So ndi zimene pano patamba kupanga fakati kunena kuti zinthu panopa zayamba kusintha, chifukwa kuti mwina mindset ndi mmene timazionera kumbuyo panopa tikusintha. Tikuona kuti even abusawo akhoza kuthandiza. Fana kuti amene mukuonera kuti ma professionals ndi amenenso atigwetsa. Ma department athu ambiri, they were being led by professionals. Pamwina chifukwa chokonda ndalama zambiri, they are failing kuti aja achite raise ndalama zija. If anything, they could just exploit ku department uja. Akaona kuti zasokonekera, nkumathawa, ovutika nkumakakhala. Abusa nawonso amakadzanjaso. Aya, abusa atu abwino, Dzanja la abusa ili. Abusa atu sachita. Kulondola kulikola kusoka kuti Iwo amangopemphera uzidalitsa. Koma Church and Society ya Nkhoma Synod ndiye sive kankomweso. Ndi zokhazokhazo kuti mwina Church and Society, such a vibrant arm yoti ikhoza kumathandiza ku nkhani ya governance ndi panopa zina. Yadzuka. As I am talking, amene anali moderator wa Peter, abusa Philip Kambulire, ndiye panopa acting director. Panopa yadzuka, koma ife ngoti mwina anthu ali ndi chithunzi chadzana, ndiye basangoona ngati kunena kuti zinthu Ndikuona ngati watikumireko. Chabwino. Ari feri chithunzi chadzana. Chadzana. Koma anthu Mukulelero. anthu akuona zinthu zimenezi zimene zikuchitikira pa ground, ndipo kufunsa limene kuti ndi chithunzi chadzana kapena ndi imene zili pano. Tikucheza ndi abusa Ajale David Kachipanda. Iwowa ndi wachiwiri kwa mlembi wa zonse, akutero, ku CCAP Nkhoma Synod, komanso ndi wapampando wa Malawi Housing Corporation Board. Tikufuna tichite nyimbo number 3. Number 3. Tikuchedwa alu ambiri, tikulukitsa macheza kuno, dakali pa nyimbo number 3. Tibwereko ku Malawi. Tibwereko ku Malawi. Yes. Yes. Pali nyimbo ina yake imene adayimba, timati the Zenengeya Family. Ndi mwayi winanso. Ndi mwayi winanso. Kuti ngati mene munenera, mwina we messed up pena pake, koma Mulungu amapekabe mwayi kuti tikhoza kukonza. Yambiranso kwatsopano. So tita mutayimba nyimbo imene. Zenengeya Family, ndi mwayi winanso. Abusa, zinthu zikusintha mdziko muno komanso mwina dziko lonse lapansi. Kalekale kutchalichi kunali koti anthu amangopitako mwina pa sabata, mwina ena amakumana pakati pa sabata. Basi, umadziwa ndi izo traditional, umadziwa kuti tipita, tikapemphera, tipanga chopereka, tizibwerako. Aya, awa ndi abusa, awa ndi akulu mpingo pano pa tchalichi. Koma pano ukamapita ku tchalichi kuona kuti ngati ukufika malo ena ake, kuona kuti adzutsa chiholo. Mwina sukulu imene akuti sukulu iyi ndi yachalichi, uona chibasi kumakumana chibasi chikamabwera, unoti, "Ah, chibasi," kudzadutsa unoti ali ah basi. Kachipanda sisi. Kachipanda sisi basi imeneyi, koma choti nyali zili choncho. Ah. So kwa anthu ena ndizonyaditsa kuti ayi, zinthu zikupita patsogolo. Koma ena akunena kuti kodi chinthu chimenechi ofunika muna kuchiwunikira. Ena akuona ngati zimenezi zikupangitsa kuti tsopano mipingo momoti ikhazikike pa ntchito yake imene anthu amayidziwira kalekale, yomwe ndi kukusa nkhosa kuti zipite ku chipulumutso. Atanganidwanso kwambiri ndi zimenezi. And penanso, just as an extension to that issue, kupeza kuti even inso mwina sabusa nawo umakhala pa pressure kwambiri chifukwa akumapangidwa measure pa ma index ambiri kwambiri. Ambusa wopanda chitukuko, haya mbusa kuti, "Ah, koma inetu pagometu nde ndimayima kwambiri." Ndimakankhanda. Thukuta ndithu mpakana ndithu chito kuti ali ayi, izozo ine mapangadi, koma anzathu ukwagula basi, anzathu apanga chakuti. So inuyo mukuchiona bwanji mmene zinthu zikuyendera pano? Mukunena zona, kunena kuti mwina pena ndi pena ngati mpingo focus tachoka pa core business, because core business yathu inoti tilalikire uthenga wabwino, anthu atembenuke mtima. Ndipo ndimene mwina anzathu onse, even mukamawerenga from Reformation, akhala mwina akukhazikikamo. Koma nawo chifukwa china kuti dziko bereka makula, right, ma influences aku dziko amakhabe akulowa ku mpingo. So partly I would say kuti ndi influence ibe yaku dziko ina kuti kodi tingokhala kodi tizingowapsinja anthu ndikunena kuti kaperekani chakhumi, kaperekani zote, kodi anthu nanga akadzasiya, how do we sustain the church? Ndi pamene mwina component mwina ya ma developments ngati amene wawo kapena ma IGA idabweramo. Koma chimene chimasokera nkunena kuti timene upanga balance, chifukwa mukamawerenga khale mwina mpingo woyambira uja, amanena kuti adachita kusankha atumiki kunena kuti, "Ah, ife tisakhale busy kumakagawa sima uko, ife tiziona za mawu a Mulunguzi." Ndipo a Stefano ndi anzawo ndi amene aone mwina zogawa zakudya ndizo kuti kunena kuti that's why timanena kuti mwina pakhale ma professionals amene akhoza kumapanga zimene zija, osakhala mwina kuti abusa ndi amene takoletse ku zinthu ngati zija, chifukwa by the end of the day Ambuye Yesu akamabwera, machechi tumanga wadzatsala, zimabasi zimene zitsala zimene zizi. Matailosi. Zimene zozo zitsala. Masilingi. Ndipo mwina nthawi zinaso chimene chimachita nchona kuti mukupanga project imene mwina your focus, mwina focus yanu ili mwina pa zaka 30, ndetso munena kuti Ambuye Yesu abwera lero, limakhala ngati Lipenga likalira. you are like compromise. Likalira. Muchita contradict rather. So tonanga izizi Ndeni cha zaka 30 chitu. Tupangiranji? Kwamba tivomereze kunena kuti anthu obe ndamamana kuti ife tisakhale otsalira, pafunika titere olo kuti tisankhe mfumu m'Bible muja eti. Ana Israeli, Mulungu adati musakhale ndi mfumu, koma omwewo amanena kuti ayi, ma neighboring region eti akhala ndi Ali ndi mafumu. Ndefenso tifuna tikhale. So ndi nkhani yonena kuti anthu tsopano they have chosen. Ndipo monga mukunena kuti mbusa akumpanga measure pa nkhani ya chitukuko, pamene mwina mbusa kwenikweni anali spiritual father. Zina zija amati muthake pofuna ufumu wanga ndi chilungamo chake, zina zizibwera. Koma zikuvuta, we are dealing with anthu amene panopa tsopano ali pa Facebook, ali pa ndi akunena kuti anzathu anzathu takumalalikira basi pamene paja kumaonera pa Facebook. Koma ndithu zona zake nzakuti ife poyamba timene kuti tilalikire uthenga wabwino, zina zizibwere pambuyo, ndimene zimene okhalira. Even the disciples ambiri ndithu they died poor, analibe mwina ma structures ochita kuonekeratu bwinobwino, chifukwa iwo adagwira chimene chidayina kuchitike. Koma tikhalabe nthawi imene we are being pressurized and we have no choice. Ndamana kuti we have to deal with people holistically. So holistic approach ija ndikuti pafunika pakhebe chipatala, pakhalepe maphunziro, pakhale chani, kuti bepezeni munthu chamwina tamufikira mbali zonse. Chifukwa cha nthawi inafuna tingochezabe mwachidule. Inuyo ndinu wapampando wa board ya Malawi Housing Corporation, ndiye kuti boma kukuthokozani kuti inu ngati Ankhoma Sinodi amene mmasapota kwambiri Malawi Congress Party, kuti khalani apa kuti muzidyako. Uthokozana ayi, kumeneko sikuthokoza. Mipando imene imakhala pothokoza. Ayi, sikuthokoza. Ndiye munachita kena kake, ndipo boma likunena kuti ayi. Osati mwina kapena anamba aona kuti kodi akachipandawa adapangapo chani in terms of mwina professional background. Paja ndakuwuzani kunena kuti napanga study architecture, so ndi nkhani yonena kuti boma limene akuona kuti kodi anthu amene akhoza kuthandiza mwina ma kalese mwina ma corporation kapena mwina ngati tingotero kuti mabungwe ngati amene wawa, kodi tikhoza kuwatenga kuti? So they can take from anywhere. Mwachitsanzo, ngati mukatenga ma chair m'CCAP Nkhoma Synod, ma board chair eti, ndikuti pali panopa ndineyo ndi Akachipapa amene ali ku MBC, ineyo ndili ku Malawi Housing. Ena amene mwina alipo azibusa mwina akhoza kukhala just ma Ordinary members chabe. Yeah, so ndingoganiza kunena kuti mwina anaonabe, chifukwa even ineyo I had to ask the SPC kunena kuti, "Why are you choosing me ngati chair? I've never kutsogolera bungwe lina lilonse, koma apapa zakhala moti." Ndamana kuti anaona CV yanu ndikuona kunena kuti muli ndi kuthekera kuti mukhoza kupanga zimene. So si nkhani yachithokozo ayi. Nkhoma Sinodi imatumikira zipani zonse chifukwa tili mamembala ochoka ku zipani zonse. Zikuyenda bwanji ku Malawi Housing Corporation? Anthu ena akhala akudandaula kuti nyumba za Malawi Housing Corporation anthu akalowamo satuluka iyayi, mpaka nena mati, "Ah, kodi ndikuti zimakhala bwanji?" Ena amachitosiyira ana nyumba adakamo ndagogo awo adasiyira awo, kenako iye akakhalamo. Kuti palibe malamulo oti mwina akhoza kumawunikira kuti ayi, munthu akhaleko mwina pasapitirire kani zaka 20 kani zaka 10? Pamene mukuganizira pamenepo, ena ali ndi nkhawa kuti zikuoneka kuti Malawi Housing Corporation yagundika kwambiri kugulitsa nyumba zake ndi maploti, gulitsa kwambiri, kuti kodi masomphenya ake ndi otani bungwe limeneli? Chifukwa one, tinyumba tochepa timene tatsalirato anthu adangogwira amene muja sakutuluka, then tinato ndekuti tili pansika iyitu, ngati mungakonde mukhoza kungotiona kena kake mutenge khale yanu iyiso. Actually zonsezi ngotengani mungopanga basi Kodi bungwe likena kuti housing inkhwadzina chabe kuti alibe infrastructure ina yonse pa ground? Ya, zimene munenazo ndi zoona and zimene zimamveka kwa anthu. Komabe zoona zimene zili pa ground zonena kuti panopa pali malamulo amene even mwina munthu ukamasainira mwina ngati tenancy agreement kuti mwina ukufuna kulowa nyumba ya housing, ukhalamo chaka, ngati mwina palibe vuto lililonse ukhoza kuchita renew, koma that can only be done kulekezera pa zaka 10. Ya, koma chifukwa kuti kumbuyoko Malawi Housing imayenderabe ngati bungwe la boma, panalibe chimene timati ngati mwina commercial component until 2016 pamene parliament idanena kuti muchite commercialize Malawi Housing, kuna kuti muzione kuti mupanga phindu. So ndikuti anthu amangokhala ngati nyumba za boma ngati mmene nthu zimachitikira. So pamene lamulo lija ladzasintha, nanga sipoti lamulo sipanga apply retrogressive eti, ndikuti anthu ajabe they can stay only up to maximum of 10 years. After that sizingathekenso. Two, mwakamba za kugulitsa kwa nyumba, ndizoonadi zaka zambuyo zapitazi nyumba za Malawi Housing they were about 15,000. Panopa as we're talking it's about 6 to 7000 zinagulitsidwa gulitsidwa, ndipo ndizomvetsa chisoni. Even mwina status yake ndija yakuti mwina maintenance ndi zina zotere, koma panopa zinayimitsidwa mwakuti panopa you can't hear of kuti kukugulitsidwa nyumba ya Malawi Housing unless ngati mwina ma issues akadali kumbuyo before lamulo lisanabwere, moti panopa sitilolanso kugulitsa nyumba. If anything, mwina timatha kupanga allocate ma plots ona kuti anthu achite develop, and sikuti makhala kuti tagulitsanso ayi, chifukwa makhabe kuti after 99 years. Akadzakwanitsa zaka 99 adzabweza. Malawi Housing tengani ucheni 99 years. So ndizoona, koma nkhani kunena kuti mwina panakhala utsogoleri kwa nthawi yayitali umene sumaganizira zokhala ndi tsogolo. Koma as we are talking panopa, palija mwina nkutheka mnaimva tikuti Project 250. Project 250 tikunena kuti in the next 10 years timange nyumba pafupi 250,000. Of course not only nyumba, dwelling houses, they can be mwina commercial, even mwina buildings zimene anthu akhoza kumapanga rent. And sikuti Malawi Housing ndi imene ikwanitse kumanga nyumba zonsezo. Panopa ndiye kuti tikupempha even anthu amene mwina ngati ochoka kunja amene we can provide the malo kapena mwina kupanga provide zina zimene angafune atithandize kumanga. Mwachitsanzo, mwina mwadutsako ku 49 uku, timanyumba tati kumangidwa eti ndi Hen and Goch amene aja, ndi partnership imene tapanga ndi Malawi Housing kuti tiyesetsebe kuti tikhale ndi nyumba zochuluka. Koma 250,000 simasewera, chifukwa amene ankanena Justin Tonzi 2021, kumaona pano kuti 2024, kumati kodi tafikako pa bwanji panopo? Olo mwina olo 20 sizingafike. Tamangako nyumba zingati? Ani nthawi imene ada tikuguda pachifuwa kwambiri, tifuna timange nyumba 250,000 in the next 10 years. Nthawi imene imoneka 10 years nkutali, pano tafika almost pa half pa. Ayi, tigumula kukolokosa ku Blantyre, kodi napeli uko. Kufozi zimenezi tisalaza zimenezi, ku 18 tikufuna tigumule, kuchasefu kuMzuzu. Tigumule zimenezi, tifuna timangepo nyumba zabwino upstairs zimene kuti wow, this is good. Pano 2024, there's nothing to show for it, nothing. No, of course tikhoza kuonetsako ziwiri zitatu, kuona kuti mwina target imene timanenayo eti ikuonekabe kunena 250,000 si nyumba za za masewera. Ndi nyumba za Ngati mukuti panopo nyumba zanu zili pa 6000 kuchoka pa 15,000 chibadwire ni Malawi Housing Corporation, mukamba za 250,000 houses, that is times. Koma tsopano tikunena kuti ma investors eti Koma mukutenga nthawi kumanga, kumanga kodi sikuti ndekuti tizinena kuti nyumba za Malawi Housing, ah. Koma kuti ifeyo we are creating room yonena kuti we would like kuti pamangidwe nyumba zochuluka motere. It's not like kuti Malawi Housing ichita raise ma funds ndikumanga nyumba zija fasi, zingatheke capacity imene tinayo. Koma tikunena kuti ife would like to be ngati a leading model yakunena kuti anthu amene akubwera kupanga invest, and panopa tithu we have got serious investors amene they are Amene coming. palizifunsapo Kungoti kuti vuto linaona kuti anthu sakubwera ati kuti ife timange nyumba. Ayi, alipo, ngoti angasisitingaule china chonse izidatira ululazi nizimuti kwenyalero na kuti Ndiye zimene timafunazo, ndi accountability imene timanena mubisiranji ndani, because when you go around in Malawi, you don't have a feeling yonena kuti there's a movement, china chake chikuchitika. Olo timakhala mtawuni momuno, timayenda, palibe kona mtawuni pamene sitinaponde, palibe pamene ngonoti apapa chigedala chikulambula atafuna amangepo nyumba pamenepa, apapa uku atafuna, kulibeko zinthu ngati zimenezo. Ndikuona kuti ma investor akupangira Mudziwa za boma zimakhala ndondomeko eti, nkhani za ma due diligence. So ndekuti nkhani zoona kuti ngati mother ministry ili ndi ma approval zake kuti pange, aya akatero apitise kwina ngati ku treasury, akafotokozepo kodi ku parliament. So pali ma ndondomeko zambiri zimene zikuyenera kutsatidwa, koma sinafike popanga give up on that one. Mwina ikhoza kutheka kuti nkhani ya nthawiyo eti yativuta kuti kuchoka pamene timanena kuti we can manage 250,000, komabe we cannot abolish that dream, ayi. Masomphenya a Malawi Housing ndi otani? Anthu angayembekezere zotani kutsogoloku, zimene mwina mungadodometse nazo kuti aya Malawi musataye mtima, ikhulupirireni be Malawi Housing? Yeah, masomphenya amene tunena wala Amene mubisawa muzitera, simonena kuti sikunenaso palifoni, tidzakufunsani kuti ayi, Hani kunena kuti angasi ndi zinthu zimene zili ndi ndondomeko zake, so sitingamachite kula kunena kuti okay, panopa nkhani ili ku Minister of Lands kapena panopa nkhani ili ku Minister of Finance, sitingachite mwina kunena motero. Koma tikunena kuti it's a brilliant idea imene ngakhala akuluakulu athu, even parliament knows about this thing. Yeah, so ndi zinthu zikuchitika, tukana zonena kuti tikwere pachulu ndikumana kuti sabata lamawa grader yakuyamba kwakuti, koma chimene mudziwe nchiona kuti 250 houses next year, 250,000 houses the next 10 years. We are seriously sure about that. Nyimbo namba 4, kucheza kwathu ndi abusa a Jalek David Kachipanda, David, General Secretary wa CCAP Nkhoma Center. Nyimbo namba 4 ikhale kwa anthu amene mwina amaona ngati alibe chifukwa choti akhoza kumthokozera Mulungu, koma kuiwala kuti mwina patebulo pali chakudya, mwina kumapazi kuli sapato. Thank you, Lord. Thank you, Imene ijayo. Lord. Oza ino anthu ambiri anayimba, koma atakhala uyu timati Easter. Yes, Jeff and Sherry Easter. Jeff and Sherry Easter. Yeah, Jeff and Sherry. Thank you, Lord, for your blessings. Ujeni Bill and ujeni Getha. Mankonda kwambiri Bill and Getha. Anthu aja koma amatifikapo. Yeah, so Taona ninso nanu mwine ikufika ni kusa nyimbo imene ikufika ni pamtima kukonda kwa mlendo wathu program ya Cruise 5. Tikumaliza kucheza ndi mlendo wathu program ya Cruise 5 amene ndi mbusa Jalek David Kachipanda, amene ndi membala wa CCAP Nkhoma Synod, imene anthu ambiri amayiona kuti imatsamira kwambiri ku nkhani za ndale ku chipani cha MCP. Ndipo ndifuna nditsimikizire pano kunena kuti palibe kulumikizana kwina kulikonse pakati pa CCAP Nkhoma Synod ndi chipani cha Malawi Congress. Titsimikizireni. Zimenezo ndi zona zake. Mpingo utakhala kuti ukhoza kutsamira pa chipani, ndilo si mpingo. Koma kuti mwina chimene chitachitika nchakuti kumene tikhozaona kuti ngati base ya Malawi Congress Party eti ndi ku Central Region. Now tikakambanso Nkhoma Synod, ndetu kumene kuli base yake ndi ku Central Region. Of course we do operate ku north, koma tangopita kumene ku south kuti sona maybe pang'ono mwina ku Mangochi. Ndiye chimene chimachitika nchakuti anthu amaonabe kuti the very same people aja abwera mtchalichi ndomwe ajaso amene akakwera pa podium nkumachita kwacha imodzi amana kuti Yesu mbuye ona. Nditsopano kuti ndekuti zinthu zinchinthu chimodzi, koma ayi, ndi zinthu ziwiri zosiyana. Tikhoza kutsimikizana kuti even pakati pa abusa alipo ndithu azibusa ena amene ndi a UDF, ena ndi a DPP, ena ndi a UTM, ena ndi a MCP, chifukwa ndi mpingo umene wapanga embrace wina aliyense. Koma chachitika nkunena kuti kumene kupezeka MCP ndi kumenenso kupezeka Nkhoma Synod. Koma ngati munenera papa inuyo a deputy general secretary, ndinu board chair wa Malawi Housing, a general secretary amene ndi a board chair, so uko mu mabodi amene wawa amene ali pansi pa boma limene likuyendetsedwa ndi chipanicho, simungadzudzule boma lyatera kuitsa amene zilili ngati synod? Wovuta muli nkhwapa basi pamene mandoti akukhazikani pansi. Zikanakhala choncho, sinde kuti bwezi 2 years ago Nkhoma Synod idalemba pastoral letter imene idali very strong. You remember, tidalemba kudzudzula boma pena ndi pena pamene sizimachitika bwino. Zikanakhala choncho, sibwezi titalemba pastoral letter ija. Ife ngati mpingo timayimabe pakati, ndekuti uku kuli anthu ndi uku kuli boma. Now timene tilankhule zinthu zimene tiona kuti zikutikhudza. Kungoti mwina nthawi zina chimene chimachitika nchiona kuti anthu amaganiza kunena kuti kudzudzula kwa boma mpamene mwalemba kalata, ngati mwina amene achita nthawi imeneyoyo, kapena mwina mwa ika mpemphero ndikuyalutsa ndikutani. Kudzudzula kwina ndi kumene pamatokha mwina contact and dialogue, pamakhala ndithu kukumana mwina ndi kandi nduna kandiyenda kuna kuti no, izizi sizikukhala bwino, panafunika zitere, panafunika zitere. Si nthawi zonse pamene mwina mmabwera pa air ndikulankhula zinthu fana kuti mukatero mwina makhala kuti mwachita confuse anthu. Koma ifeyo tili ndi mandate yonena kuti tilankhule chilungamo cha mmene zinthu zikuyenda. Zinthu zikuyenda bwino, tiyamikire. Zinthu sizikuyenda bwino, tidzudzule. Ngati synod imatha kutenga initiative imeneyoyo kuti mupite ngati synod tsopano kakumana ndi boma nkuliunikira pa zinthu zimene sili kuchita bwino? Ndipo zimene zozo tapanga kambirimbiri. Tapanga kambirimbiri kukumana ndi HE, komanso ngakhale kukumana even ndi nduna ndithu, mwina specific nduna, kuti tiona ngati mwina mbali iyi sizikuyenda bwino, ndikumana nawo as leadership. We have met even the vice president, koma kuti nzizoona kuti mwina zina zimachitika in camera, so sitingabwere poyera ndi ndikunena. We have to wind up our chat with our good Reverend, Reverend Jalek David Kachipanda. I've got a set of questions which I would like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, I want you to tell me your full name. What is your full name? My full name is Jalek David Kachipanda. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes, one child. Have you ever shot a gun? No. Have you ever cried over someone? Probably yes. Have you fallen in love before? For sure. Have you killed a chicken before? Very often. Have you gotten into a fight before? Of course, when I was young. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? Very often. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? Never. Would you smoke weed? Never. Have you ever drunk alcohol? No. Would you drink alcohol? I don't think so. Have you broken someone's heart? For sure. Have you had a crush on someone? Of course. Of course. Akutero tikumaliza choncho kuyeza kwathu ndi abusa Akachipanda. Panopo ndinu deputy general secretary. Ndikhupa kuti mpaliso mwayi oti akuzodza kusankhaniso pampano ngati umene mudakali mucheni yotero, right? Kapena munamaliza matemu anu? Tikhoza kuti sindamalize because temu inayo ndimagwirizira. So temu imene ndakhala ngati ndayamba ndi imeneyi. Atakusankhaniso mukhoza kuvomera? Ngati Ambuye atalola. Akatero ndero aka nyimbo chotsiriza ikhala nyimbo yachi? Tibwere ku Malawi. Abambo athu anatumikira kwambiri ku Kafita. Ndipo kudali kwaya imene idali ngati mwana wawo, timati Kafita Nazareth. Kafita Nazareth, yes. Yeah, zifukwa zokwanira kuyamika nazo Mulungu. Akutero akuti zifukwa zokwanira, kuimba kwa Kafita Nazareth, kumaliza kucheza kwathu ndi abusa a Jalek David Kachipanda. Ndathokoza chifukwa cha nthawi yanu. Ambuye akudalitseni. Ndikufunirani zabwino zonse. Ndathokoza kwambiri Zikomo kuti kwambiri. munandimasukira kuti tisamukusa umene. Timalize programu yathu ndi kuimba kwa Kafita Nazareth.